kätte jõudnud 18. juuni ja kell on 8.40 hommikul ja me stardime Võrust Märjamaa suunas, kuna me lähme minu issi suguvõsa kokkutulekule ja siis me peame varakult sõitma, siis me sõidame sinna mingi 3 tundi ja läheme veedame mõned tunnid seal ja õhtuks oleme tagasi Võrumaal, kus me läheme Vasseliina, kuna on Ergi issi sünnipäev ja on Vasseliina laada nädalavahetus, nii et mega tegus nädalavahetus tuleb meil ja ühtlasi algas ka meie puhkusu. Ja me just käisime Olerexis, me võtsin ühe kohvi, sest mul ei olnud kodus kohvi piima ja ma ei saanud juua. Ja siis me võtsime kiirelt ühe mingi kabanossi ka, sest et hullult kõht on tühi ja puhkuse eelsel ajal meil oli külmkapp täiesti tühi. Sest noh, me ei ole puhkusel väga paiksed, ehk siis on väga mõtetu koju mingi toitu varuda. Aga nagu sa näed, siis mul on kaamerapilt, ma loodan, oluliselt parem, kui ta oli enne, sest et nagu võibolla ma olen siin ka rääkinud, siis ma tegin kõik oma videosid telefoniga ja ma monteerin telefonis, ühesõnaga telefon on minu kaamera, ma ei tea, arvuti kõik asjad kokku ja ma soetasin endale paar nädalat tagasi uue telefoni, nii et ma katsetan nüüd siin seda cinematic moodi ja vaatame, kas ja kui palju parem see video pildi ja heli kvaliteet on. Nii et alustame oma hommikuga, joome kohvi, sööme ja asumegi teele. Ma korra veel räägin teiega enne, kui me päriselt kaale jõuame, aga ma unustasin teile mainida, et me ei ole kahekesi sinna kokkutulekule minemas, vaid meil on ka meie lapsuke Nala kaasas. Sellepärast, et kuna me läheme õhtul otse Vasseliina ja oleks olnud kurb teda nagu praegult mingi terveks päevaks üksin teata, et oleks ikkagi pikk päev üksi olnud, siis me mõtlesime, et võtame ta kaasa, küsisime, arutasime ja jõp, ta tuli meiega kaasa, nii ma arvan, et nii on tal palju toredam kui üksin ta kodus olla. Ja siin kohal ma tahtsin ära mainida, et ma võtsin tee peale kaasa kirjakese. Ma ei saa seda väga teise poolt näidata, aga võtsin kaasa kirjakese, mille helekas mulle saatis peale. Ma isegi ei tea enam mitut kuud ootamist. Ja see tegelikult jõudis minuni juba mõned päevad tagasi, aga see on siiamaani kinnine, sest et ma olin siin 4 päeva järjest tööl ja ma juba mõtlesin, et kui ma seda loen, siis ma tahaks nagu täega nagu rahulikult lugeda ja misegi hakkad seda oma töö hommikutesse või õhtutesse pressima, nii et ma võtsin selle hoopis siia tee peale kaasa ja ma kohe avastan, aga ma olen väga elevil, et vaadata, mis selle liis mulle kirjutas ja jätkuvalt aitäh sulle, et sa oled nii tore kirjasõber, et isegi kui mitu kuud on vahet, siis sa ikka võtad kätte ja kirjutad, sest et praegusel kiirel ajal on see kirjakirjutamine tegelikult mega ettevõtmine, sest sellega läheb nii kaua aega. Aga seda enam on see pühendus väga suure väärtusega, nii et ma saan siin nüüd mõnusesti lugeda. Me tegime ühe peatuse. Oota, Natsu! Me oleme tänas silmas ja me sõitsime mööda ühest huvitavast kohast ja Ergi nägi vajadust, et peaks ümber pöörama ja tagasi minema ja tegema pilti. Kas sa oskad kommenteerida, mida sa näed? Vaadake seda. Mida? Vaadake, siin on taluud ja seal ta on posti otsas. Ja kes selle peale tuli? Nagu see on meid creepy, kui sa sõidad ja sa vaatad kauget, et keegi on reaalselt posti otsas. Nagu väga geniaalne. Ühesõnaga, veits turistikat ka. Saime nõida pildistada. Väike teekonna update veel enne, kui me kohale jõuame. Me oleme juba nii kaua sõitnud. Vart saab mingi 3 tundi täis vist. Veel rohkem juba või? Appi ma ei tea. Ühesõnaga, me oleme Raplas omadega. Ja ilm pööras vahepeal täiega ära, lihtsalt siin kandis on mega sadand ja siis vaatad mingi kellegi stooris, et kes on Vasseliina laadal ja lihtsalt päike paistab. Ma ei tea, ja me oleme nagu mingi mega lühikeste riietega, mul on seelik, nii et hea otsus, aga õnneks väga nagu külm ei ole, lihtsalt
nagu see, et vihma sajab ja see ei meeldi meile. Me käisime nüüd kiirelt poest läbi ja sõidame nüüd oma sihtpunkti. Meil on veel kuskil 19 kilometrit sõita, nii et me jõuame väga õigel ajal kohale. Lihtsalt ma ei tea selle ilma tõttu, kui palju ma teile midagi seal jagada saan, aga ma vähemalt üritan. Nantsi, oled valmis või? No olen esimest korda sellises kohas ja ilm on jätkuvalt üsna niga. Nüüd keegi ei teagi, et siin on laeval ruumi. Pargivad meie järgi. Natsu, aga me ootame empsi ja isit ja siis me saame kõik koos minna. Meie kukkutulek on siin alanud, aga ilm on ikka jätkuvalt nii halvam. Meil on siuke suguvõsa särk. Ma ei saa teile praegu täpsemalt näidata, aga ma panin selle oma topi peale, sest et ei saanud kuskil vahetada seda. Ja nüüd me kõnnime korraks autode juurde. Elame tagasi ja võtin nii palju. Siin käige pekki kui Võrus, on nii soe ilm praegu. Ja Nala on nii kärsitu, sest kõik inimesed on täiesti uued ja kõik siin on täiesti uus. Kas sa ka või? Oled ärritunud, sest kõik on uus või? Nala! Tell me that it's my fault, my fault that it's over. Wish I played it different, I didn't know. All the times that you call me to be close. Meie oleme nüüd tagasi teel, just hakkasime sõitma. Ja me läheme ära, kui me enne mainisime, me läheme vastaliina ja me lihtsalt tahame normaalsel ajal jõuda, et mitte liiga hilja, sest et lihtsalt ühel päeval on kaks üritust. Ja nagu taru võite saada, siis ilm läks lihtsalt nii hulluks ja nagu mega tore oli need 3 tundi, mis me seal olime, aga nii halb ilm, et nagu see rikkus nii palju asju lihtsalt ära. Lihtsalt istusime telgi all laudade taga ja kuna väljas oli lihtsalt nii jõhker ilm, siis me ei saanud nii-öelda ringi jalutada ja väga seal kellegiga suhelda, aga väga tore oli, me saime pildid tehtud ja näitan teile. Nagu te nägite, siis meil on need suguvõsa kokkutuleku pildid. Selle disainis minu onu tütar, kes on kunstnik ja ühesõnaga siin on nagu suguvõu ja siin ongi kirjas, et kelle järel tuli jätta kokkutuleks oli ja meil on Erkiga roosad särgid mõlemal ja siis korraldajad tegid ka sellise magneti, kus on ka täpselt samamoodi, see ei fokuseeri praegult ära, aga magnet, kus on täpselt samamoodi see sama tekst ja see sama logo ja selle saab panna siis koju külmkapi peale, nii et siuke nii tore mälestus sellest päevakesest. Aga igatahes oli mega tore ja nagu te näete, siis ilm on mu juustega teinud täpselt seda, mida te näete, eks siis jumala sassis on ja hästi kohuseks lähevad, nagu alati, kui nad saavad niiskust, siis sirge olek kaob kohe ja lähevad kohuseks ja siukseks laineliseks tagasi. Aga Nala oli tubli, tal oli lihtsalt nunnu, tal oli lihtsalt nii palju uusi lõhnu ja uusi nägusid ja kõike, et ta nagu ei osanud väga olla ja see vihman ilm talle ei meeldi ja siis ta tahtis ainult süles olla ja põhimõtteliselt me lihtsalt 3 tundi vaheldumisi hoidsime teda süles. Nii et käed on väsin terki. Kukkuvad otsast kohe. Aga sõidame nüüd edasi järgmisesse sihtpunkti ja näeme juba seal. I should have known you're probably with your friends dancing on tabletops. Hands in his head already saying that you forgot about me. I just don't wanna know who you give your love to. You'll end up leaving here with someone. I just don't wanna know.
seen them. Now I'm sleeping different. I let you go. I'm not used to feeling, feeling like I'm needed. Guess I must have missed it. I should have known. You're probably with your friends, dancing on tables. Kaunist pühapäeva hommikud meie Vastseliina väikesest suvetoakesest. Siin tagaruumis see muidu tegelikult mingi kolatuba, aga Erki Paps tegi selle korda. Ja nüüd me saame siin tõduda suvel ja väga, väga, väga mõnus oli ja vaikne. Ja nii hea uni oli siin. Aga ma mõtlesin, et ma hommikuks natukene jutustan teiega. Ma üritan ennast natuke inimlikuks teha, sest kõik on kuidagi nii kottis praegu. Aga eile ma suurt väga ei filminud teile, sest et nii palju rahvast oli ja nagu ma olen ka varasemalt öelnud, siis ma väga ei taha tõmmata YouTube inimesi, kes ei taha siin olla. Ja ma väga ei filminud, aga mingid väiksed klipid ikka ja mega tore õhtu oli sellegi poolest. Ja ma tulin mingi ühe ajal magama ära ja saad aru, ma olin voodis nagu korraks veel telefonis ja nagu toast oli tuli ära kustutatud ja siis ma ühel hetkel nagu nägin mingi vist varjust, et mu käe peal siin vist kõndis puuk ja ma olin lihtsalt mingit appi, nagu võtsin ta teise käega ruttu kinni ja siis tulin mingi püsti, tõin ta siia laua peale ja siis mingi täiega pigistasin mingi meegi lõpi vahel surnuks. Ma ei tea, kus ma ta sain, aga peale seda mul oli tunne, et okei, nüüd on mul vist igal pool puugid. Aga ma ei tea, rohkem ei ole midagi leidnud. Ma ei tea, kus ta tuli ja miks ta tuli. Aga no, maaelu ja siin lihtsalt võib juhtuda, et ongi palju puuke. Siin uks käib edasi tagasi. Oodake, ma teen kinni. Ja, aga tänane päev, räägin teile lühidalt ära. Me jääme ilmselt täna ka Vastseliina, sest et ta homsest on siis ametlikult meil mõlemal Erkiga puhkus. Nüüd eile ja täna on siis nagu puhkepäevad ja algab puhkus ja me ka nagu sattuna ma vaatasin ilma teada, et nagu terve eelmine nädal vaatasin ja nagu selleks tulevaks nädalaks siis läitas lihtsalt iga päev full vihma ja ma olin nagu lihtsalt, et meie puhkus ja vihma väga normaalne. Ja saad aru, täna hommikul ma vaatan ja nagu näitab iga päev päikest. Ja ma ei saa aru, kuidas nagu see võimalik on. Aga nagu nii tore, sest praegu ka päike paistab, et mega tuul on õues, aga siiski päike, sest nagu päikest tahaks näha teiega. Nii et see on nagu väga, väga tore. Nii et meil ongi hea plaan jääda täna veel Vastseliina. Ma natuke teengi ennast korda, sest me arvatavasti läheme käime laadal. Kõigepealt muidugi joome hommikukohvi ja siis lähme Vastseliina laadale, sest et eile ja täna siis on laadanädala vahetus ja eile me ilmselgelt ei jõudnud. Meie kogu päev kulus eile lihtsalt sõitmisele. Nii et üritame täna selle järgi teha ja minna ka vaadata, mis seal laadal on. Loodame, et ilm püsib selline, nagu ta püsib. Ja vaatame, mis see päev meile toob. Nii, ma sätsin ennast kiiresti valmis ja Erki tõi mulle keldrist külma beliifi. Nii et ma veits noodin seda ja lähen otsin ta üles, et vaatan, kus ta selle kohviga jäi. Oleme jõudnud laadale, võtsime jätsu. Rahvast on, tuju on hea, ilm on hea. Nii et naudime! Vaatake, ma leidsin südame puu.
Erki ostis koduõlut. Maitse. See on morss. Ta ei ole nagu kange, aga ta on mõnus. Ja ma ostsin mureleid. Kõnime veel natukene. Meil sai laada veel tiir tehtud. Midagi suurt ei ostnud, aga lipped näpud mureleid ja juustupatsi ja vanaemal ostsin ühe käsitöös ebi. Selle eest, et on altsutanud teid õhtul ja täna praegu, kui me siin oleme. Ja siis ostsime jäätist ja kartulispiraali. Väga-väga maitsvad olid. Aga midagi asjalikku me selles mõttes ei ostnud. Et lähme autosse tagasi ja tagasi Erki vanemate juurde. Mõned tunnid on mööda läinud. Vahepeal toimus see, et mu emme ja isi tulid siia. Või no, suht kõik mu pere, sest nad käisid ka siin laadal. Ja kuna Erki isal on sünnipäev, siis nad selles mõttes hea võimalus tulla siia külla. Nii et nad tegelikult just liiguvad ära. Aga mina tulin riided vahetama, sest vahepeal läks uues nii jahedaks ja päikest ei ole. Ja tegelikult mul oleks vaja minna kõndima või jooksma, misegi ei tea, kumba ma teha tahan. Oleneb, kus ma võtan naala kaasa või võtta. Ja läks vaja minna ja teha oma tiir ära. Aga ma praegu lihtsalt lükkan seda täiega edasi, sest et siuke puhkuse mood on peal, siis üldse ei taha. Aga ma tean, et kui ma selle ära teen, siis mul on hea olla. Nii et ma jah, mõtlesin, et ma panen juba riided selga, siis mul on see minek palju kergem. Et ma jätan teid siia tuppa praegu laadima ja ma annan teile pärast teada, kuidas läks, kas ma läksin kõndima või ma panin laiska, aga ma loodan, et mitte. Sai seda jooksu korralikult praegu edasi lükatud, aga sa sai tehtud. Mul on olnud nüüd juunikuu, terve juunikuus siuke väljakutse nagu lihtsalt ise enda jaoks, et pool tundi iga päev vahet ei ole, kas ma jooksen või kõnnin. Et lihtsalt, et ma oleksin pool tundi aktiivne ja muidugi ma võin ka rohkem, aga ma lihtsalt olen on selle sihi, et pool tundi kindlasti. Ja ma olen muidu terve see kuu suht nagu kõndinud, ma ei ole jooksulainele saanud, sest et mul olid siin vahepeal tervislikud põhjused, miks ma joosta ei saanud ja nüüd ma ei ole jälle jooksnud. Ja nüüd täna sellel kuul esimest korda käisin siis jooksmas ja tegingi niimoodi, et jooksin 15 minutit ühte suunas ja siis 15 minutit tagasi. Ehk siis mul tuli täpselt 4 kilometrit ja mul nagu jooksen mega rahulikud nepoga, sest et mu puls on nii palju ja ma nagu üritan oma hingamisele keskenduda terves aeg. Aga eks näis kas ja kuna ja kuidas see paremini läheb. Aga juba siuke 7,5 minutit kilometri kohta mu jaoks üsna okei, sest et varem ma ei oleks sedagi suutnud ja ma ei oleks üldse suutnud 4 kilometrit järjest. Mul oli mingi kilometer lagi ja siis ma olin nagu kops juba täiesti koos. Nii et see oli nagu isegi päris okei jooks, arvestades ka seda, et ma ei ole nii kaua käinud jooksmas. Võt, aga kell on saanud nüüd 19.02, ehk siis meil on täiesti õhtu kätte jõudnud ja pühapäev hakkab varsti lõppema. Ma nüüd mõtlesin, et ma olen käin pesus, siis saab puhtad riided selga ja on mõnus seda pühapäeva õhtud siin maal nautida. Pesus käidud, hea nolla! Ja me käime spontaanselt Erki vanaise juures Haanjas ja minul on jalas sokk ja plättu ja see on fashionista. Käisime Haanjas ära ja mul tuli mega suur väsimus peale, sest et ma ei tea, kas ei löösud, ei vähem agatud või. Mul on kuidagi lambist nii väsinud olla ja mul on nina peal mingi triip. Igatahes ma tahaks nüüd midagi süüa ja siis mul ongi suga tunne, et ma läheks voodisse ära pikali. Mul on tegelikult nii palju YouTube-videosid vaatamata. Ma tahaks vaadata ja siis ma tahan seda sama vlogi hakata monteerima, et see väga pika vahepeale ei läheks. Aga
Ma loodan, et teil oli tore nädalavahetus minuga. Ja nägite, et ma ei ole kuskile kadunud. Ma olen siin samas ja ma loodan, et ma saan teile nüüd rohkem videosid teha. Ja kindlasti, kuna tegemist on minul uue telefoniga, millel ma kasutan praegult, sellel videol olen kasutanud cinematic mode'i, siis te võite mulle teada anda puhtalt huvi pärast, et kas te märkate seda vahet või te ei märka. Et kuidas tunne on võrreldes mu eelmiste videotega. Et oleks lihtsalt huvitav teada. Aga meie jätkame oma puhkuselainel ja oleme veel Vasseliinas. Ma ei tea, arvatavasti homseni, siis läheme äkki ära. Ma ei kujuta ette, mis saab. Meil on puhkuseplaanid täiesti paika panemata veel, aga me teeme seda kindlasti lähipäevil. Nii et siin kohal ma tõmban selle video otsad kokku ja kui sul meeldis see video, siis pane thumbs up. Ja nagu ikka, näeme järgmis videos. Tšau! Close doors, I'm a fool for your love.